Lungdamna Lai Siangtho, Luka a lian 12, a neu 39 pan 48 ciang. Ahi hangin gutate hong pai ding hun inn neipa in theikhol leh, ama inn a luhsak loh nadingin pelh loin a pang ding hi, ci-in na thei ta un. Note zong kigingkholhin na om un. Bang hang hiam cih leh na lamet hun loh laitak un Mihing Tapa a hong pai ding hi, a ci hi. Peter in, Topa aw, hih thugentehna ko ading bek a hong gen na hi hiam? Ahih kei leh mi khempeuh adingin a gen na hi hiam? Ci-in a dong hi. Tua ciangin Topa in, a Topa in a hun a tun ciangin a innkuanpihte an nek tui dawn ding a hawmsak dinga a koih a citak a pil nasempa kua ahi hiam? A Topa hong ciah ciangin tua banga gamta a a om ama nasempa in thupha a ngah ding hi. Ken a man takpi kong gen in ah, Topa in a neihsa khempeuh tua nasempa a uksak ding hi. Ahi zongin tua nasempa in, ka Topa sawtveipi hong tam ding hi, ci-in nasem numei le nasem pasalte satgawpin an ne tui dawnin zukham an khamin om leh, a lamet loh ni le a theih loh kalin a Topa hong tung ding a, tua nasempa a Topa in dantatin thu um lote tawh mun khatah a koihkhawm ding hi. A Topa deihna thei napi-in a Topa deihna banga gamta lo a, a kigingkhol lo tua nasempa in nakpi-in satna a thuak ding hi. Ahi hangin a Topa deihna thei lo a, siat nading a kilawm a gamta nasempa in tawmno satna a thuak ding hi. Hehpihna tampi a ngahte in tampi-in lohkik ding hi. Muanna tak tawh tampi a ki-apte tung panin a tamzaw lai kingen kik ding hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, nang tungah phatna om ta hen.